Bog Bing, vidi što imam. Bog Koko. Hej, Charlie. Izvoli, Charlie. Što je to? To je hula hoop Holly. Mogu puno hupati s njom. Vidi, Bing. Hula, hula, hula. O, to su 3 hule. Nije loše, ali doma sam uspjela 7. Jel mogu ja? Da, gledaj sad. Prvo staneš ovako. Da? Onda vrtiš hup i radiš ovako. Hula, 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 hula. hula. Sad ja. Hula. Dakle, ide naprijed, natrag. Bing, to je hula hoop, ne plesni hup. To je skokni hup. Skok, skok. Skok, skok. Skok, skok. Hule su zeznute. Gle opet. Hula, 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 7, 8. Ja, 8. Najbolje do sada. Mogu sad ja? Evo, Bing. I ja ću isto 8 puta hupati. Ček, mogu ja to? Mogu. Da, možeš. Evo, probaj ponovo. Teško je. I meni je isto bilo teško. Puno sam vježbala i vježbala i onda... Tada! Odjednom sam hula, hula, hupala! Koko ima pravo, Bing. Spreman za novu rundu? Ne žvači to, Charlie. I Charlie isto želi hupati. Prosti, Charlie. Moraš znati stajati da bi se igrao s hulom Holly. On to može propuzati. Odi kroz tunel, Charlie. To je Charlie vlak. Čuču. Charliju se to sviđa, Bing. Misli da je to tunel. O, da! Tunel hup! Pa znam, Koko. Hajmo hupati zajedno. Da! Pa ću ti pokazat kako. Bing, ne vrtiš se kako treba. Hula, Ovako kao ja. hula, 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 hula. Hoćeš probati opet, Bing? Da, sad stvarno znam hupati, Flop. Hula, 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 hula. O, to je to. Stani malo. Evo mogu. Evo, uspio sam. Jesi me vidio, Flop? Da, vidio sam te, Bing. 1, 2. 2 hule. Evo, naučila sam te hupati, Bing. Gledaj kako hupam. Hula, hula. Jej! Auč. Jesi dobro, Bing? O, Bing. Oh. Vidi šta si napravio, Holly. O ne. O, ne. Ajoj. Voljela sam hulu, Holly. Oprosti, Koko. Nisam je htio uništiti. Znam da nisi htio, ali sad je uništena. Flop je može popraviti. Je li možeš, Flop? Pa, pogledajmo. Mislim da ne mogu napraviti više od ovoga, Bing. Sad ne mogu hupati. Baš teta, Koko. No, Charlie se i dalje može igrati tunel hupa. Da vidim možeš li još hupi skakati. O, radi! Holly je i dalje okej za skakanje, Koko. Točno tako. Skok, skok. Skok, skok. Probaj ti, Koko. Okej. Skok, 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 skok. O, ja to mogu jako brzo. Kvalitetno skakanje, Koko. Što kažeš na ovo? O, Flop! Preskokni hup! Dobar si preskakač, Flop. Mogli bismo svi isprobati. Možeš ti prva, Koko?
Hvala, Bing. Baš lijepo, zeko Bing. Preskok. Preskok, preskok, preskok. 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 Dobro sam preskakao. Sviđa mi se hupati, ali sviđa mi se i preskakati hup. I skokni hup isto. Da, Charlie, i tunel hup. Hajde, Charlie, čuču. Bok, Koko je donijela hula hup Holly i moraš hupati ovako. Hula, hula. I to je teško. Ja i Charlie smislili smo još puno igri, kao skokni hup i tunel hup. Ali onda je Holly pukla, pa ni Koko više nije mogla hupati. I ja sam bio tužan. I onda igrali smo neke druge hupi igre, jer ima puno fora za igre, igrice i igranje. Hula hoop, to je Bing fora. Hula, hula. Trebaš pomoć, Bing? Molim te, Flop, Gdje ćemo s tim? ovdje. Na moju kuću. Uđi, Flop. Baš je ugodno. O, to su Sula, Koko i Charlie. Sad ću se sakriti. Spreman? Da. Bok, Flop. Bok, Koko. Zdravo, Sula. Bok, Charlie. A, baš si danas nestašan. Jedva čeka da izađe iz kolica. Gdje je Bing? Bing, gdje si? Tu sam, u mojoj kući. Mogu li ja ući, Bing? To je kao igra Veliki zli vuk. Obožavam je. I ja je znam. Mali Bing, mogu li ja ući? Ne, veliki zli vuče, ne možeš ući. Onda ćemo puhati i puhati i otpuhati ti cijelu kuću. Ne možete, ovo je kuća od cigle i jako je puno snažna. Ajmo igrati velikog zlog vuka. To je sjajna ideja, Sula. Mogu i ja biti veliki zli vuk? Okej, Sula, ti budi u kući od slame. Ajde, Charlie. A ja ću biti u kući od štapića. A ja sam veliki zli vuk. Moraš biti strašni od toga, Bing. Pa to bi bilo to. Charlie. I Charlie se hoće igrati. Što će on biti? Charlie može biti tu, u kući od cigle. Da. O, znam. Ovo je za vučka. Pa da. Tako je, Bing. Gle, pomoći ću ti. Sula, moraš napraviti kuću od slame. O, da. Sula, bi li ovo bila dobra kuća od slame? O, da, hvala, Flop. Mala Sula, daj da uđem. Ne, veliki zli vuče, ti ne možeš ući. Onda ću puhati i puhati i odpuhati ti cijelu kuću. Veliki zli vuk će me uloviti. Ulovit ću te, Sula. U pomoć. Brzo, mala Sula, u moju kuću od štapića. U pomoć, mala Koko, pomozi. Mala Koko, mala Sula, dajte da uđem. Ne. Veliki zli vuče, ne možeš ući. Ne možeš ući. Onda ću puhati i puhati i odpuhati vam cijelu kuću. O, veliki zli vuk nas Veliki zli vuk će nas uloviti. O, sad smo mi, Charlie. Dođi, u kuću od cigle. Charlie, gle. Brzo, mala Sula.
uđem. Veliki zlivuće. Ti ne možeš ući. Onda ću puhati, odpuhati vam cijelu kuću. Bing, to je kuća od cigle, znaš? Vuk ne može ući u ovu kuću, Bing. Ali ja želim ući. Ne, veliki zlivuće, ne možeš ući. Ali ja sam je izgradio. Bing, takva je igra. Dajte da uđem. Ne, veliki zlivuće, i dalje ne možeš ući. Ali to je moja kuća. Bing! Ja više se neću igrati. Zašto ne, Bing? Ne želim više biti veliki zli vuk. Ja hoću biti unutra sa svima. Ali samo smo se igrali, Bing. Sad nitko ne može u kuću od cigle. Oprosti, Sula. Oprosti, Koko. Nisam htio uništiti igru. Ma ne brini, Bing, nije to ništa strašno. Opet ćemo ti izgraditi kuću. Okej. Idemo opet. Ali ovaj put ti ideš u kuću od cigle, Bing. Charlie želi biti veliki zlivuk. Da, zvuči kao vučko. Evo, sad si veliki zli Charlie vuk. Sad izgledaš kao vučko, Charlie. Reži, Charlie. Ovako. Svi, pazite, stiže vuk. Stiže vuk. Pomoć, stiže Charlie. Bok, igrali smo se zlog vuka i puhao sam kuću od sjena i puhao sam kuću od štapića, ali onda nisam mogao u kuću od cigle jer sam bio veliki zli vuk. Rar! Ali ja sam napravio tu kuću i nisam htio biti vani sam. Naljutio sam se, uništio kuću i svima pokvario igru. Ako hoćeš promijeniti igru, samo pitaj, jer možda netko drugi želi biti veliki zli vuk. Graditi kuću, to je Bing fora. Ali ne smiješ ući. Pisma! Evo, Ovo je za tebe, Bing. za mene? Je li od Sule? A otvorimo i saznajmo. Da, od Sule je. Da, od Sule je. Kaže, za Binga, volite Sula. Kako super! Jel mogu ja napraviti za nju? Naravno. I odnijeti joj poslije kad se odemo igrati. Okej. I što nam treba? Malo kartona. Rozo, Sula voli rozo. Pastele. O, i ukrasovi. Ne zaboravi ljepilo, na sve to zaljepiš. Pastele. Što će to biti, Bing? Ja. I Sula. I... čarobni vilinski štapić za Sulu. Sula voli vile. Evo. Čaroban vilin štapić. Suli će se svidjeti. Što još? Šljokići. Sula voli šljokiće i uvijek ih stavlja na svoje slike. Baš dobra ideja. Evo ljepilo. Sad šljokići. Tup, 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 tup. Tup, tup, tup. Evo, Suli će se svidjeti. Baš tako. Pa, imamo sliku i nekoliko šljokića. Što sad? O, tjestenina. Sula voli tjesteninu. Naravno. Bili Sula radije tjesteninu leptiriće ili spiralice? Leptiriće. Sula voli leptiriće. Hvala ti, Flop. Tuk. Tuk. Još ljepila. Tuk. Tuk.
Polako, Bing. Ne treba puno ljepila da se zalijepi. Bi, bi, bo, bo, bi, bi, bi. Evo! O, ljepilo je još mokro, Bing. Skroz je sklizi, Flop. Držimo ravno dok se malo ne osuši. Evo, probaj opet. Hoće tjestenina ostati? Da, jasno. Top, top. Čekaj tjesteninu. Suli će se svidjeti. No, što još? Voli li Sula perje? Da, perje. Jel imamo žuto kao patkica? Da. Evo žutog pera. Još ljepila. Pera za mene, pera za Sulu. Pera, pera, pera. Gotovo. Kakva krasna slika, Bing. Je li gotova? Da, možemo ju sad odnijeti Suli. Je li dovoljno suha? Da, dovoljno je suha. Idemo. Stani malo, Flop. Nismo nalijepili dragulj na Sulin štapić. Baš tako. Sulin štapić mora imati dragulj. Pronađimo ga. Ovaj. Suli će se jako sviđati ovaj. Ljepilo ne radi, Flop. Trebamo još ljepila. Evo ga. Još ljepila. Hvala, Flop. Ljepilo neće van, Flop. Hoćeš da ja pokušam? Ne, ja to mogu sam. O ne! Ljepilo je posvugdje. Ajoj, stvarno je posvuda. O, Flop, sad je sve bljakavo. Nije baš bljakavo, Bing. Samo je ljepljivo. Da, ponekad se to dogodi ako jako stisneš ljepilo. Nije to ništa strašno. Suli se sad neće svidjeti. Možda još uvijek nije gotovo, Bing. Ima li još nešto što Sula voli, a da to možemo ovdje zalijepiti? Sula voli sjajče. Da, idemo staviti sjajče. Okej. Evo sjajča. Pažljivo, Bing. Sjajči. Gotovo? Gotovo. A, Gle, Flop. o, kako krasno. Suli će se jako svidjeti. Baš dobro, Zeko Bing. Idemo je sad dati Suli. Baš tako. Bok, Sula mi je napravila čestitku, pa sam ja napravio njoj. Sa tjesteninom i šljokićima i draguljima i perjem, jer Sula te stvari voli. Onda je ljepilo napravilo i bilo je bljaki i ja sam bio tužan. Pa sam ljepilo prekrio sjajčima i bilo je još bolje. Ako misliš da ti je slika bljakava, možda još nije gotova. Napraviti čestitku, to je Bing fora. I baš mi se sviđa. Čekaj me! Baš tako. Bageri! O, gle, onaj tamo! To je veliki bager! Wow! To je rovokopač! Gle te duge kotače! Pando, gle! Utovarivač mi je najdraži! Gle! On pomiče drvo! Može micati bilo što! Što će napraviti s drvetom, Flop? Nisam siguran. A da pogledamo? Rupu! Flop! Drvo će pasti!
Jej! Zakopajte rupu! Zakopajte rupu! Gotovo. Sad neće ispasti. Utovarivač je najbolji. Ne, rupokopač je još bolji. Čini se da su oboje pomogli posaditi drvo. Vrati se! Ne! Gospon utovarivač! Daj još jedno drvo. Ne. Ja hoću kopati rupu, Flop. Ja hoću micat pjesak i saditi drvo. Da, saditi drvo. Okej. Ej, pješčanik! Pješčanik! Rupokopač. Utovarivač! Pando, prestani. Što? Ne guraj pijesak u moju rupu. Treba će nam mjesta za drvo. Okej. O, oprosti, Flop. Poravnao sam tvog pješčanog zeku. Da, jesi. Što kažeš novo, Pando? Ako mi utovariš malo pijeska ovdje, moći ću napraviti novo. Okej. Pando, ne guraj pijesak u moju rupu. Ja sam utovarivač. Ja trebam utovarivati pjesak. Jesmo li spremni posaditi drvo? Ne još. Moja rupa nije gotova. Ni moja hrpa nije još gotova. U redu onda. Gotovo. Baš dobro, Zeko Bing. Hajmo naći drvo i posadit ga. Pando, moja rupa. Što? Zatrpao si mi rupu, a rekao sam ti ne. Ali nisam namjerno, Bing. Sad ne možemo posaditi drvo. Baš šteta. To je bila velika rupa za drvo. Baš tako. Ti si dobar rovokopač. Da. Ja sam utovarivao puno pjeska za drvo. Da, ti si utovarivač. Ali prvo sam ja trebao rupo kopati. Pa da, rovokopač ide prvi. Ajmo napraviti novu, Bing. Da, Zvuči dobro. nova rupa. Ja sam rupokopač. Ja sam utovarivač. Baš tako. Okej, gotovo! Jej! Baš tako. Sad trebamo drvo, Flop. Šašavi Flop, ti nisi drvo. Osjećam se kao drvo i treba me posaditi. Pando, vuci drvo Flopa. Sad je dobro. Moramo ga zakopati. Brzo, Bing. Posadili smo te, Flop. Baš ste me dobro posadili. Nećeš pasti, jer smo napravili veliku rupu. Dobro smo pritisnuli sav pjesak. Da. Utovarivač je ovdje. Gospodin utovarivač se vratio. Hajde, Flop. Bok, ja i Pando smo bili bageri. Ja sam bio rupokopač, a Pando je bio utovarivač. Pando je bacio pjesak u moju rupu, a nisam bio spreman i to nije bilo lijepo. I Pando mi je pomogao napraviti veliku rupu. I posadili smo drvo Flopa kao pravi bageri.
Kad kopaš sam, možeš iskopat samo ovoliko. Ali kad kopaš s prijateljem, možeš iskopati veću rupu. Kopati rupe. To je Bing fora. A onda ih zakopati. Hajde, Sula! Brže, Bing, brže! Vidi me, ama! Popnimo se na ravno drvo. Čekaj me, Bing! Hvala ti, Flop. Vidite me! Bravo. Ja sam kralj dvorca. Ja to mogu. Ne mogu se popiti. Ne tim putem, Sula. Ovim. Okej. Moraš naći dio s ručkohvatom. Gdje? Gle, vidi. Taj dio tu. Okej. I drugi dio. Za tvoju nogu. Jej. Tamo je stepenica. Da. Pa, vidi ti, Sulu. Svaka čast. Ja sam kraljica dvorca. Da, tako je. Dođi, Sula. Sve se trese. Možeš ti to. Ovako. Pa ti izgledaš kao gusjenkica. Gusjenkica. Gle što sam našla. Dvije hihotave gusjenice na ravnom drvu. Okej, recite gusjenkica. Gusjenkica. Da. Sad idemo na drvo ljulju. Da. Bing, ne mogu dolje. Okej. Moraš se spustiti na trbuh i kliznuti. Držim ručkohvat. Sad nađi stepenicu. Trebaš stati na veliku stepenicu, Sula. Dolje je. Popipaj uokolo, Sula. Da, još malo. Da, našla sam je. Bravo, Sula. Drvo ljulja. Idemo, Bing. Ko je gladan? Imamo pravu gozbu za gusjenice. Možemo li prvo ići na drvo ljulju, ama? Samo 1 minutu. U redu. Idemo, Bing. Dođi, Sula. To je to, Sula. Popela sam se na drvo. Naučio sam te kako se penje. Jeste spremni? Da, hajdemo. I ljuljajmo! Još lopova, Flop. Treba će nam pomoć. Možeš li svijeti više? Naravno. Čvrsto se držite. Okej. Dođi, Sula. Ja želim ići više. Smijem li, Flop? Sve do stolca od drva. Tamo. Može, Bing. Nije jako visoko. Popni se. Ja odmah stižem. Dođi, Sula. Ja ostajem tu. Volim se ljuljati. Okej. Još malo, Bing. Uspio si, Bing. Da. Vidite me. Ja sam na stolcu od drva. Reci, gusjenica. Gusjenkica. Vidim listove i listove. I nebo. Gle, Sula, vjeverica. Da. Bok, gospođo vjeverice. Ona ide gore. Ona skuplja svoje žireve. Sigurno je gladna. I ja sam isto gladna. Pa, peciva od mrkve i vruća čokolada. Spremni su kad i vi. Stižem i ja. Jesi dobro, Bing? Gdje je stepenica? Polako. Zapeo sam. U redu je, Bing. Znam, Bing. Ja sam ovdje. Ne mogu dolje. U redu je, Bing. U redu je,
dolje, Bing? Da. Samo idi polako. Za tren ćeš biti dolje. Ne vidim kako si ići dolje. Samo ti treba pomoć. Ja mogu pomoći. Moraš se okrenuti, Bing. Odi na trbuh. Dobra ideja, Sula. Da. Ne sviđa mi se. Sve je okej, Bing. Ne vidim. Ja vidim, Bing. Ja vidim stepenicu. Da. Malo je niže. Još malo, Bing. Drugom nogom, Bing. Još malo. Samo još malo. Jesam. To je to. Bravo, Zeko. Hajde sada tkliši unazad. Jej! Uspio sam! Baš dobro, Zeko Bing. Naučila sam Binga kako se spustiti. I baš dobro za tebe, Sula. Pa hajdemo, gusjenice. Idemo jesti. Njam, Da. baš sam gladna. Kruta čokolada. Opet od mrkve, mljac. Popeo sam se na ravno drvo i pomogao Suli da se popne. Onda smo išli na drvo Ljulju i čak je i Flop vikao. Wop, wop. Onda popeo sam se još više. Na stolac od drva. I bilo je uzbudljivo gore. Ali onda ja sam zapeo i nisam se mogao spustiti dolje. Ali Sula mi je pokazala stepenicu. Ako zapneš, pitaj za pomoć. A onda možeš se dolje spustiti sam. Penjanje po drveću. To je Bing fora. A mogu se i sam spustiti. Bog, Peđet. Bravo, Bok, Peđet. Bing. Čemu sva ta žurba? Imam novce. Flop kaže da mogu kupiti igračku. Mogu birati što mi se sviđa. Jel da, Flop? Baš tako. Imaš dovoljno novca za jednu igračku. Onda pazi da odabereš nešto dobro. Salate. Sviđaju mi se. Izvoli. Možda bi bilo bolje na podu, a Bing? Ja biram salatu, Flop. Da paše uz one koje već imaš doma. Da. Pa već imam salate. Hoćeš potražiti nešto drugo? Da. Kamion. Isti je kao od panda. Da, tako je. On govori pip pip. I on ide... Biram ovog, Flop. Dobro. A da ti ga zamotam, Bing? Da, molim te. Avion. Da, hidroavion. Vidi, pilot izađe van i propeler se zavrti. I radi njau, njau. Ja definitivno biram ovo, Flop. Dobar izbor, Bing. Da, a uvijek se možeš igrati s pandovim kamionom. Da. Da. Evo ga. To je kamperica, Bing. Kampica. O, da. I gle, ako otvoriš spijeda, vozač izađe van. Gle. Sviđa mi se. Ja definitivno biram ovo, Flop. Jesi siguran, Bing? Da. Da onda vratim hidroavion. Da. Obožavam ovu kampicu, Flop. Da. Evo ti i vrećica. Sula! Bok, Bing! Bok svima. Bravo, Ama. Bok! Joj, kakav je ovo krkljanac. Ja imam novac, Bing! Ja isto! Izabrao sam igračku. Hajde, Ama, ja ću isto izabrati jednu. Okej, Sula. Evo svi moji novci, Peđet. Hvala ti.
I evo tvog ostatka, Bing. Hvala ti, Paget. Bok, bok, Bing. Zabavi se. Hoću. Možemo se sad ići igrati s kampicom, Flop? Naravno. Idemo. Bok, bok. Bok, Flop. Bok. Biti ću vani, Sula. Dobro. Što je bilo, Bing? Mislim da ipak želim vion. O, pa ako želiš, možemo pitati Paget smiješ li se predomisliti. Hajde onda. O, zdravo još jednom, Bing. Mogu li se ja predomisliti, molim? Je li to okej, Paget? Naravno. O, hvala ti, Paget. Hajde, Flop. Flop, gdje je? Gdje je hidrovion? O, pa ne znam. Bio je tamo, zar ne, Bing? Nestao je. Možda Paget zna gdje je. Bing, vidi što ja imam. Ajoj. To je moj hidrovion. Šažavi, Bing. To je moj avion. Sad sam ga odabrala. Ali predomislio sam se. Ja ga hoću odabrati. Ti si odabrao kampericu, Bing, i sviđa ti se. Da? Ja nisam vidjela kampericu. Žuta je i roza. A i netko stoji unutra. A može i ovo. Gle. Mogu se igrati s njom, Bing? Da, izvoli. Okej, ti se igraj s ovim. O, hvala ti, Sula. Bog vozaču aviona. Zdravo. Više mi se sviđa kamperica, Bing. Meni se više sviđa avion. Meni se čini da se trebate zamijeniti. Da! Ti uzmi kampicu, Sula, a ja ću uzeti hidrovion. Možemo se igrati svi zajedno. Baš dobro, Zeko Bing. I baš dobro za tebe, Sula. Da. Išla sam kupiti novu igračku i mogu sam birati samo jednu, a bilo ih je puno i bilo je tako teško. Odabrao sam kampicu, ali onda sam se sjetio hidroviona, pa sam htio njega. Ali Sula je odabrala hidrovion i bio sam tužan. Ali onda zamijenili smo se i dobio sam hidrovion. Biranje igračke. To je Bing fora. Ali dalje mi se sviđa Sulina kampica. Hopsić! Vuš! Sula je ovdje, Bing, i ima nešto za tebe. O, za mene! Sula! O! Čekaj ovdje, Hopsiću. Hop, hop, hop. Bok, Sula! Dođi, Bing. Donijela sam ti ovo. O, što je to? To su ljepivi papirići na srce. U tvojoj najdražijoj boji. Narančasti papirići, Flop. Baš lijepo od tebe, Sula. Imam i moju najdražiju boju. Vidi, roza. Hvala, Sula. Staviš ih na svoje najdražije stvari. O, stavit ću jedan na Hopsića. On mi je najdragiji. Ja ću staviti na... ovdje. Ne, ovdje. Zato jer mi je to najdraže mjesto za sjesti. Najdražija knjiga? Moje najdragije mjesto za sjesti? Najdražiji tepih. Najdraži zid. Najdražija zavjesa. Najdražija polica. Najdražiji drugi zid. Moja najdragija priča. Najdražija svjetiljka. Hajde, Bing, sad ćemo u kuhinju. Želim nalijepiti Brendu. Brenda je moj najdragiji blender. Da, i moj najdražiji isto.
isto. Ali već sam je nalijepio. Brenda i meni i tebi naj. Zar ne, Flop? Mislim da najdražu Brendu možemo dijeliti. Brenda i tebi i meni najdragija, Sula. Najdražiji magnet. Najdražije mjesto ovdje za sjesti. Pingvin šalica mi je najdragija. Najdražija hrana. Rajčice. Ne može ti rajčičica biti najdragija. Sva je gnjecava, Sula. Njam, njam, rajčice su mi najdražije. Tako sočne i njami. Fuj, Sula voli rajčičice. Da, Sula voli rajčice. One su joj najdraže. Ne morate voljeti iste stvari. Koja je tvoja najdražija hrana, Bing? Ljigavi sir. Jabuka. 1, 2, banana. 3, 4, 5, 6, 7, 8, mrkva! 9. Ona mi je najdragija. Baš dobro, Zeko Bing. Što je sljedeće? Hopsić vuš i sve moje najstvari u mojoj sobi. Dođi, Sula. Gdje je Sula? Pogledaj. Sigurno je otišla gore. Sula! Tu sam. Dođi, Flop. Dobro. Gumi čižme. Nisam nalijepio najdragije čižme. Hop. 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 Bing. Evo me. Lijepim žute čižme. Sula. Sula. Tu sam. Flop, Sula lijepi moju sobu. Bez mene. Najdražiji krevet, najdražiji jastuk, najdražija kutija. Bog, Bing, vidi, ovo su moje najdražije zavjese. Ali to je moja soba. Sve si izlijepila, Sula. Ja znam. Nema ništa za mene. Ostalo je, Bing. Ostao je naš najdražiji Zeko. Hopsić vuš. Ne! Hopsić je moj! Što? Ti ne možeš Hopsića. Ali dijeliti je lijepo. Dijeliti je lijepo, Sula. Ali Hopsić je možda ipak poseban. Da. On mi je najdragiji. Imaš li ti nešto najdraže, Sula? Moja hipovila. O, da. I dijeliš li ti svoju hipovilu? Ne. Ona mi je najdražija na svijetu. Ti si mi najdragiji, Hopsiću. Uostalom, Hopsić nije moj najdražiji Zeko. Ti si, Bing. To škaklja. Prestani, to škaklja. Imaš srce na repu. To škaklja. Bok. Sula mi je donijela blokić na srca i lijepili smo sve najstvari. A neke najstvari su bile iste, a neke ne. Htio sam lijepiti Hopsića, ali Sula ga je prva lijepila. I to nije bilo lijepo. A Flop je rekao, Hopsić je drugčiji. Pa je Sula maknula papirić i nalijepila ga na mene. Teško je dijeliti najstvari, ali stvarno je teško dijeliti najdragije najstvari. Najdraže stvari. One su Bing fora. A posebno Hopsić. Hopsić vuš! Evo, ne daj mu da pobjegne. Hvala ti, Flop. Flop, Hopsić želi vidjeti patke. Dobro, idemo. Vuš!
Gle, to su patke, Hopsiću. Kva, kva. Flop, ona patka je kvaknula Hopsiću. Možda nas pozdravljaju, Bing. Kva, kva. I Hopsić pozdravlja vas. A, Pa, patkice. kamo ćemo sad ići? Hopsić želi ići. O, na vrtluljak. Dobra ideja. Idemo. Uš. O, nemoj stati u pseću kakicu, Bing. Fuj. Nemoj stati u pseću kakicu, Flop. O, baš tako. O, vrtluljak. Hoćeš nas vrtiti, Flop? Da, čvrsto se držiš? Da. Ui. Brže, Flop. Hopsić bi sad htio sići. Okej. Eto ga. Hopsiću se jako vrti. O, da. Hajde, Hopsiću. O, odtud vidim Aminu kuću. Ama je u vrtu, Flop. Ama! Hoćeš uhvatiti Hopsića, Flop? Naravno. Okej. Uš. Imam ga. Tvoj red, Bing. Dobro. Ui! Evo ga. Hopsiću. Ama nije mahnula, Flop. Pa, možda te nije čula, Bing. O, Hopsić kaže, on želi ići pozdraviti Amu. Pa onda, idemo. Hopsić, vuš! Pazi na... O, pseću kakicu. Flop, stao sam u pseću kakicu. Ajoj. Skokni tamo, da pogledamo. Hop, hop, hop. Sreća da Hopsić nije stao u kakicu. Baš tako. Kakica baš je bljak. Ne brini, Bing, nije to ništa strašno. Idemo kod Ame, tamo ćemo te očistiti. Okej. Zdravo, Ama. Ama, stao sam u kakicu. O, da vidimo što je to. O, Fujkić! Kakva prirodna katastrofa! Hajde dođi ovdje da to lijepo izribamo i očistimo. Bing, u kakvoj si ti to žurbi bio da nisi vidio pseću kakicu? Ja i Hopsić vidjeli smo te s tobogana i došli smo te pozdraviti. Ma nemoj! Pa onda se trebamo pozdraviti, zar ne? Bog, zeko Bing. Bok, Ama. Sad i Hopsiću moraš reći bok. Gdje je Hopsić? Ajoj, kod mene nije, Bing. Nije ni tu. Gdje je on, Flop? Gdje je Hopsić? Sve je okej, Bing. Hopsić te već negdje čeka. Mi ga samo trebamo pronaći. O, ja hoću Hopsića. O, sve je okej, Bing. Samo trebaš fokus i sjeti se što si radio s njim. Dobro. Dobro, a sad možeš se sjetiti kad si ga zadnji put imao u parku. Ne mogu. O. Fokusirao sam se, Ama. Bing, a da uzmeš ovaj češer i glumiš da je to Hopsić? Zašto? Pa, možda ti pomogne da se sjetiš što smo točno radili. Naravno. Dobro. Znači, Hopsić voli ići u park, zar ne? Da. Što ste prvo radili? Išli smo do patkica, pa je Hopsić rekao wa. Odlično pamćenje, zeko Bing. Gdje ste onda išli? Hopsić je htio ići na vrtluljak. Da, a ja sam vas vrtio. I onda smo se vrtjeli i Hopsiću je došlo Već mi se vrti. I onda sam ti mahao, Ama, pa te Hopsić htio pozdraviti, a ja sam ugazio kakicu i to je bilo bljak. I onda skočili smo do klupice. Baš tako. Flop, stavio sam Hopsića na klupu. Pa naravno. Onda te sigurno tamo i čeka. Dakle, što čekaš? Idemo, Flop. Stižem, Bing. Sretno! Hopsiću. O, nema ga ovdje, Flop. Gdje bi mogao biti?
Stavio sam ga tu. I što smo onda radili? Išli smo kod dame. Ma, kud se taj češer zaputio? Otišao je dolje. O, Evo Hopsića! ho, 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 Hopsiću, evo ti. Hopsiću, izgubio sam te, pa sam te našao. Hopsić je sretan što smo ga našli. Baš dobro, Zeko Bing. Idemo reći Ami. Baš tako. Bok, ja i Hopsić igrali smo se u parku i Hopsić se izgubio. Ja volim Hopsića i mislio sam da se zauvijek izgubio. Onda Ama je rekla ne brini, pa sam se fokusirao i sjetio svih mjesta gdje smo išli. I tako sam našao Hopsića. Izgubiti Hopsića. To je Bing fora. Nemoj se opet izgubiti. Rekao je da neće. Hopsić, vuš! Vuš! I Hipovila isto može vušati. Nek se zove Hiposica. Hiposica! Hiposica i Hopsić. Bok Hiposice. Bok Hopsiću, ja jako dobro vušam. Vidi! Spremna? Hiposica, Hopsić, vuš! Ti si jako pametna Hiposica i jako dobro vušaš. Hvala! Opet! Hiposica, Hopsić, vuš! Njau, njau! Hopsić može vušnuti još više. Vuš! Bing, daj pazi. U redu je. Hopsić je jako hrabar. I Hiposica isto. Hiposica, Hopsić, O ne, Hiposice! Jadna Hiposica. Jesi dobro? Hajde, Bing, i Hopsiću. Pomozite da Hiposici bude bolje. Jadna Hiposica. Aha, čujem li ja svog najdražeg Zeku? Da, i Hopsića i Hiposicu. Mi vušamo. Baš tako. Vidi, Ama. Hiposica, Hopsić, vuš! Hiposica nije tako dobro u vušanju kao Hopsić. Pa možda samo treba više vježbati. Hiposice, siđi! Hiposice! Hej, vi glasni vušovci. Ali ne možemo do Hiposice. Hiposice! Pa, jeste li zatražili pomoć? Ne. Možeš nam pomoći, Ama? Naravno da mogu. Spremni? Da! Vuš! Hiposice! Hvala ti, Ama. Ma nema na čemu. Hiposica, Hopsić, vuš! Hej, tko je tebe pozvao na kavu? Čini mi se da Hopsić želi vušnuti van. Tamo dolje ima više mjesta. Da, i može odletiti visoko u zrak. O, dajde, Sula! Vuš! Bok, flop! Sve je okej, Bing. Stižem odmah. Sad moraju odletiti skroz do mjeseca. Hiposica, Hopsić, vuš! Opet! Tamo trebaju raditi jako hrabre stvari. Hiposica, Hopsić, vuš! Hiposice, gdje je Bing? Sula, eno je! O ne! Molim te, odmah siđi, Hiposice. Mislim da ti ona baš i neće sići.
U redu je, Sula. Hopsić je dobar u spašavanju. Hajde, Hopsiću. Hiposice treba tvoju pomoć. Hopsić! Švuš! Hopsiću, vrati se! Mislim da se neće vratiti, Bing. Hopsiću! Hiposice! Siđi! Hopsiću! Idemo po Amu. Ona će pomoći. Ama! Stižem! Ali Sula, neće im se svidjeti tamo gore. Kakva je ovo vušasta zbrka? Igrali smo se i bilo je baš dobro. Da, ali onda je Hiposica zapela na drvu. I Hopsić je otišao gore po nju. Ali je i on zapeo. Nije to ništa strašno. Čak i super junaci ponekad zapnu. Baš tako? Hoćeš nam pomoći da ih odzapnemo? Da. Naravno da hoću. Ali prvo, treba će mi vaša pomoć. Za mnom! U redu je, Bing. Ja ću ostati s Hopsićem. Okej, stižem! Hvala. Hvala ti, Bing. O, dobro. Sada, pazite da ljestve stoje mirno, molim. Ama stiže, Hopsiću! Jesu dobro? Naravno da jesu, Bing. I kažu, ne brinite toliko. Evo, dolaze. Vuš, vuš. Hiposice. Hopsiću! Hvala ti na pomoći, Ama. Ma nema na čemu. Hvala. Baš dobro, Sula. I baš dobro, Zeko Bing. I baš dobro, Ama! Hvala ti, Bing. Ja i Sula smo igrali Hiposica, Hopsić, vuš! Ali Hiposica je vušnula visoko i zapela je skroz gore na drvetu. I Hopsiću je otišao gore spasiti. Ali i on je zapeo. I nisu htjeli dolje sići. I mi smo se brinuli. Ali onda Flop i Ama su nam pomognuli. I vušnuli su natrag dolje. Kad nešto zapne, jedino možeš tražiti pomoć. Tražiti pomoć. To je Bing fora. I nemoj opet zapeti, Hopsiću. Mogu pomoći, Flop? Naravno, imam pravi posao za tebe. Trebamo iznijeti smeće. Okej, Flop. Dobro, pomažem. Baš tako. Jesi dobro, Bing? Da. O, padala je kiša. Hajde obuj svoje čizme, Bing. Bok čižme, imam posao za vas. Bok. Zdravo. Bok. Vi morate van da mi noge ostanu suhe. Pravu si. Nogama će unutra biti lijepo i udobno. Spreman, Bing? Da. Spreman. Stani malo. Ok, Bing. Sada možeš baciti smeće u kantu. Fuj, odvratno. Smeće zna biti malo odvratno. Sad zatvorimo poklopac. Flop, ti još nisi bacio tvoje smeće u kantu. Ali to ne ide u kantu, Bing. To je za recikliranje. Što je recikliranje? Pa neke se stvari ne trebaju baciti. One mogu dobiti drugi posao, poput ove boce. Tva je spljoštena. Da, ali može postati nešto novo plastično. Recimo šalica. O, kao pingvin šalica. Da, točno to. O, pametna boca. Baš tako. A što će ova postati, Flop? Možda kanta? Ili WC četka? Možda budeš WC četka. Da, sretnog li novog posla. Idemo. Moramo li unutra, Flop? Mojim čižmama se ovdje sviđa. Plješ, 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 plješ. Ok, Bing. Moje čižme žele ići tu. Može. Što je to, Flop? Pa idemo otkriti.
Hajde, Čižme, idemo otkriti. Pljuš, pljuš, pljuš. Puž, Flop, to je puž. O, puževi su ostavili tragove. Reci pužu bok, Čižmo. Bok. Zdravo. Flop, zašto ima toliko pužova? Puževi vole kad je mokro. I cvjetovi, vole li se i oni smočiti? O, da, cvijeće se voli smočiti, Bing. Kao i moje čižme. Moje čižme vole biti mokre. Pljuš, pljaš, pljuš, pljaš. Čižme vole raditi pljuš, pljaš. O, čižme, hajmo sad veliki pljaš. Pljuš, pljaš. Flop, Bing. noga mi je mokra. Hajmo pogledati. Moraš jače vući, Flop. Oj. Zbilja je mokro. Vidiš? Evo, tuda je ušla voda. Čižmu, ne smiješ se smočiti unutra. Možeš ju popraviti, Flop? Mislim da ne mogu. Možda je vrijeme za novi par čizama, Bing. Ali ja volim moje čižme, Flop. Ja ne želim da ih baciš. Kanta je sva fuj i odvratna. To se neće svidjet mojim čižmama. Okej. Mogu ih zadržati? Naravno, nećemo ih baciti u kantu. Možda im možemo naći novi posao. Kakav novi posao? Ne znam. Ajmo sad, pa ćemo promisliti, ha? Okej. Ali prvo skinimo tu mokru čarapu, Bing. Sad je bolje. Hvala ti, Bing. Baš je fino, Flop. Pljuš, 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 Hop, pljuš. hop. Puž, imam novu kuću za tebe. Uđi tu, Pužu. Pa, mislim da se Pužu više sviđa njegova kućica. Gle, paše. Doista. To je dobar posao za čižmu. Izgleda baš lijepo, Bing. Reciklirao si svoju čizmu u čizmu teglu. Čižma tegla, sad si reciklirana. Našao sam čižmi novi posao, Flop. Baš dobro, Zeko, I Bing. baš dobro, Čižmo. Pomogao sam Flopu sa smećem i sa recikliranjem. Onda odveo sam čižme van na mokro. One se vole smočiti izvana, ali paze da su ti noge suhe unutra. Ali onda moja je čižma imala veliku rupu, a to je loše. I nisam je htio staviti u kantu, jer moje čižme to ne vole. Stavio sam cvijeće u čižmu, pa je bila reciklirana. I to je bilo puno bolje, jer je to sad čižma tegla. Recikliranje. To je Bing fora. Sviđa ti se novi posao, Čižmo?